Хьадуьйлало шу. Вай тахана Делан пурбанца даьхкина Дойничи олуш йолчу меттехь ду, хӀинца Мозарх олуш йолу эккхиг отар лаьттина меттиг ю хӀара. ТӀаккха хӀинца вай уллехь дерг хӀара Маьлхаьзна каш олуш кху бахьа меттехь яра. Мизар-Корта олу кхунах, кху буьххьа иштта дина каш ду хӀара. Кхунах лаьцна дийцар муха ду хьуна аьлча, иза меттехь Ӏаш Акмер бохуш стаг хилла баха, Таркхара цигара иштта хьавеана бохуш дуьйцу кхинца. ТӀаккха цуьнан йоӀ хилла баха, чӀогӀа хаза йоӀ хилла баха, Маьлхаьзна цӀе а йолуш. Юха иза йоӀе безам бахана, иштта кху лулахочух цхьана хиллачух тера ду-кх, цхьа жима стаг хилла баха. Ткъа иза мелла иштта цхьа дегӀан эгӀазо а хилла, хьадийцарехь. ТӀаккха хӀинца метта лахахь, иштта ӀадоьдуШ гих ду. И гих а меттигахь тархаш юккъе доьду. Тархаш юккъехь иштта шена и тархаш хада а бина, цо даьккхина шена иштта Ӏин ду-кх и хи а Ӏийхина эзар шерашкахь. ТӀаккха хьалха заманчохь хӀинца дийцарехь, суна хезна йолу верси дийцарехь иштта ду-кх хӀара. Кегийчу наха шайн тӀеман барзакъ тӀе а дугӀий, и метта тӀехула иштта 7-8 метр, 9 метр хир йолуш иштта меттиг ю-кх Ӏин. Цу тӀехула къийсалуш, хьуьнар къовлуш, кхистуш хилла баха шайн тӀеман барзакъ тӀе а дугӀий. ТӀаккха Акмер аьлла баха ас йоӀ езаш волчу кӀанте: «Хьо ас тӀехула кхоссахь йоуьйтур ю ша и йоӀ», — аьлла. ТӀаккха вада а веана кхоссалуш и кӀант чу а вахана велла баха цигахь. И лаца делла, и йоӀ елла баха юха. И йоӀ елча, ас Акмерса кхузткъа бежна а елла, пхьераш а балийна, йо меттиг баьхьа меттехь, и шен йоӀ чу йилла дайтина каш ду баха хӀара. ХӀинца йоккха кепара кешнаш Нохчийчохь шиъ бен дац. ХӀара хӀинца мо эр ду хьоьга, меттигахь и шен йоӀ безаман, и шен йоӀ чу йилла дайтина хилла цо, тӀаккха и йоӀ еллачул тӀаьхьа, аса йоӀ ша кху чохь ца кхерийта, ша ца хилийта аьлла, хӀинца кху гондахь иштта йоккха отарахь, МозаргӀахь деллачу берийн, зудчунна иштта дакъа цу чу дуьллуш хилла баха. ТӀаккха вайна ма-гарра, иштта шиъ ярус йолуш доккха каш ду хӀара, оха тӀехь шен замераш, GPS привязка, фотофиксация еш, кхо-диъ шо хьалха юха белхаш бинера. ХӀокху кепара каш цхьаъ ду хӀинца аса дехьа, хӀокхул а доккха ду и, маьржахь ду и, догӀа дака боху йолчу хилахь чу воьссаш. ТӀаккха нохчийн башха хилла ю. Цигахь долу каш цхьа а шеко а йоцуш, хьалха заманчохь, Ӏаьржа ун даьржина заманчохь декъа чу дохкуш дина каш ду, хӀунда аьлча юьртан генахь ду и. Ткъа и санна долу каш гена дохкуш хилла. И догӀа, и цамгар кхетам болу нах дӀа а боьлхуш чу буьйсуш хилла-кх цига. Тахана вай хӀинца самоизоляция олу цунах, цу заманчохь и шен гергара нах, шен доьзалш ларбархьама, цомга, и цамгар шех кхетам волу стаг дӀа а ведий чу вуьйсуш хилла. Иза царна яа-м кхоьруш хилла. ТӀаккха аса и догӀа цхьа ролик йоккхуш хенахь хьагӀ дира цхьа хӀума, и догӀа Шидлой махкахь иштта дисина ши каш ду, цу заманчохь, ун даьржина заманчохь и декъа чу дохкуш хилла долу. ТӀаккха цара хӀинца дийцар муха ду хьуна аьлча, цуьнца дезна долу. Дехьа-сехьа дича тӀехь шиъ чардакх йина, цу тӀе секъа Ӏечаш делла, чӀунаш делла, ши стаг хаьина хилла хада ахь. Цу цомгуш нахах и цамгар дахьаш юрт вогӀуш ве аьлла. Цу цомгуш нахах цхьа и цамгар эцна цу юьрта ца вахана баха, тӀаккха, ну, и цамгар дӀадаьллачул тӀаьхьа цу каш чуьра та а велла, кхоъ, валаза волу кхоъ та а велла, уьш цӀа вахана баха. Цу заманчохь лелла хӀуманаш ду-кх хӀара. Тахана хьалха заманчохь иштта цхьа 10-15 шо хьалха суна иштта дӀа а боьлхий нохчий чу буьйсуш хилла аьлча, Суна вайн менталитетца и догӀуш доцу дела, вайн гӀиллакхца, Ӏадатца и догӀуш доцу дела, суна ца дезара. Тахана тӀедеанчу муро иза, и хӀума лелла хилар, иштта тоьшалла деш цхьа доказательство санна, иштта цхьа хӀума гойту. ТӀаккха хӀинца тахана вай дег ас хӀинца хьалха эла, МозаргӀа ю, хилла де а, иштта мел а гӀала, саьккхалш лаьттина, кхуза сехьа лаьттина. Дукхахьолехь ерг сехьа хилла ю. ХӀинца и дӀо дехьа вай тӀе а дахана, дӀо болх бина хьагуш ерг Дисхи гӀала ю. Кхузахь хӀинца Маркойнаш даханчу бӀешерах 60 шерашкахь талламаш бина. И дӀониг санна ялх-малх каший, и Дисхи гӀалий, хӀинца и метта тӀехь кхаа гӀалий ларди, эс тӀехь йолуш йолу Наскальный олучарах цхьа гӀалий, юха цу уллехь йоккха хьех гира-кх вайна. И хьех полностью шен йохалла ма ю. ХӀинца 10-15 метр шуьйра ю и, дуьхьал пен боьттина хилла, цуьнан йисина лард ю цигахь. ТӀаккха хӀара иштта тарх боьххьехь, Ӏе а ван хало меттиг хилла, но цу замане, шен замане хьаьжжина, стратегическом плане эр ду-кх вай, чӀогӀа меттиг хилла-кх хӀара. И дӀо гӀернаш лелачу заманчохь, арахьара чу мостагӀий оьхучу заманчохь, и шайн синош дадина, шайн маршо ядина, и шайн паргӀато езаш, иштта чӀажашка хьала а болий, йоккха тархаш тӀе хьала а болий, иштта гӀаланаш яра бӀаьвнаш еш хилла-кх вай дайша. Иштта цигара хьадогӀуш хӀума ду-кх хӀинца вай даьхкинарг, иштта тера меттиг ю-кх хӀинца. Йоккха каш тӀехь кхин цхьа хӀума дара суна гайта лууш. ХӀинца хӀара йолуш яра сараржа знак. Иштта йоккха цхьа кхаччалц бех цхьа тӀулг бора, хӀара шайга йинарг, иштта куц ду-кх хӀинца динарг, узор. ХӀара хӀинца и раскручивающаяся спираль олуш ю. ХӀара вай гӀаланаш тӀехь, бӀаьвнаш тӀехь дуккха меттехь тосалуш ю. ХӀунда чӀогӀа яьржина хилла-кх и знак. ТӀаккха иштта хӀума ду-кх кхузахь тахана. ХӀинца йоккха лам чуьра муьлхха а кӀотар, юрт вай хьалаьцча, цунах лаьцна масийтта кепара дийцарш хуьлу. ТӀаккха шен заманчохь, хӀинца гӀазкхийн маттахь аьлча, информатор эр ду-кх вай, и дийцарш, шира дийцарш, даш я кӀанте луш, я цхьана воккхачу стага иштта хийрачу нахе дуьйцуш, я кхечахьа, иштта вайга кхаьчна ю-кх иштта тахана. Тахана хӀинца муьлххачу дийцаран масех кепара вариаци хуьлу-кх. Тахана хӀинца и дӀо вайн тӀе а хьагуш ерг, аса тарх тӀехь ерг Дисхи гӀала ю. Цунах лаьцна сайна ма-хаззара, сайна хезнарг дуьйцур дара аса. Хаза масийтта кепара хезна суна, но сайна иштта гӀолехь хеташ йолу вариант. Кхузахь хӀинца и дӀо, и гӀала йолччохь, лакха тӀехь а гӀалин лард ю, дехьа а гӀала, саьккхалш, гӀаланаш лаьттина меттигаш ю, и дӀо ялх каш ду, и дӀо лахчохь Марковинца цхьаммо хьахийна долуш кхин цхьа каш а ду, полуподземный склеп. И дӀо лаьтташ йолу гӀалах лаьцна дийцар муха ду хьуна аьлча, суна хезнарг. Аса Дисхи тӀаьхьийза йоӀ хилла баха. ТӀаккха цу шинна дийцина, и загӀалон юккъехь дийцинарг муха хилла баха хьуна аьлча, аса йоӀ аьлла баха, ша хьоьга иштта хьуна кетар тоьхуш ю ша совгӀатана, и тегана яьлчхьана йогӀур ю ша хьоьга аьлла. ТӀаккха и хьеяьлла хилла-кх. Юха хӀара ша иштта тӀулг буьллуш говзанча хилла-кх. ТӀаккха и гӀала йотта волавелла-кх и. Хьо и кетар тегваьллина ша йина а вер ву аьлла. И гӀала йоьттина ваьллачул тӀаьхьа, и дӀо буьххьера цхьа, тӀаьххьара йисина и карниз эр ду-кх, и тӀулгаш тӀедухкуш хенахь, и бухалла гӀиттина йолу и тахана хӀинца подмостерш олу цунах, уьш кегъелла чу а вахана велла ву баха и Дисхи, чекхъяккха ца ларвеш. Иштта и шира дийцар ду цунах лаьцна. Дийцарш масийтта кепара тайп-тайпана ду уьш, но иштта суна иштта хезна-кх.